א מורא'דיגע לימוד. ירושלמי זאגט, על השביעית אומר מי שענה את דוד ואת שלמה בנו בירושלים, הוא יענה אתכם וישמע בקול צעקתכם היום הזה, ברוך אתה ה' המרחם על הארץ. זאגט די גמרא, סומכוס האט געפרעגט, איך פארשטיי אז שלמה המלך ער האט מתפלל געווען אויף ירושלים ווייל ער האט דאך געבויט די בית המקדש, אבער דוד למה, וואס האט דוד המלך מתפלל געווען? זאגט די גמרא אמר רבי אבהו, איך מוז גיין ירושלמי, איך זאג ממש איין שורה, האט רבי אבהו געזאגט, ס'שטייט א פסוק אין תהלים דוד המלך זאגט, בקוראי ענני אלקי צדקי, זאגט דוד המלך בצר ווען איך בין געווען בצר באשעפער הרחבת לי האסטו מיך ברייט געמאכט. אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא רבון העולמים כל צרה שהייתי נכנס לה, יעדע צרה וואס איך בין אריינגעגאנגען אין מיין לעבן, אתה היית מרחיבה לי, האסטו מיך פון דעם צרה אויסגעברייטערט, צו א מורא'דיגע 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 opportunity אין לעבן. נכנסתי לצרתה של בת שבע, עס האט אויסזען אויסוועלט די צרה פון בת שבע, ונתת לי את שלמה, האסט מיר געגעבן א שלמה המלך, שלמה המלך האט איבערגענומען מיין מלוכה. נכנסתי לצרתן של ישראל, ונתת לי את בית המקדש. דוד המלך האט זיך אויסגעשמועסט מיטן רבונו של עולם, הייליגער באשעפער, יעדער מענטש גייט דורך שוועריקייט אין לעבן, מען גייט דורך שוועריקייטן. פארוואס האט דוד המלך זוכה געווען צו ווערן דוד מלך ישראל? דוד המלך האט זוכה געווען צו דעם ווייל דוד המלך האט אריינגעקוקט אין יעדע זאך וואס שטייט, יעדע זאך וואס ער גייט דורך אין לעבן. און די line וואס מיין מחותן האט געזאגט פאר די בחורים איז געווען, ער האט קיינמאל נישט געלאזט די צרה, די פראבלעם, זאל אים באלבאטעוון. ער האט באבאטעוועט אויף זיין צרה. ער האט גענומען זיין צרה פאר אן opportunity צו וואקסן מער. די מדרש זאגט פאריגע וואך, אמר שמואל בן נחמני, יעדער איינער ווייסט דא א פסוק אין דברי הימים, דער אייבערשטער האט געזאגט לך ואמרת אל עבדי אל דוד, כה אמר השם, האתה תבנה לי בית לשבתי, דו גייסט דען בויען די הויז פאר מיר, דו גייסט בויען די בית המקדש? לך ואמרת אל עבדי אל דוד כה אמר השם, דו גייסט עס נישט בויען, שלמה המלך גייט עס בויען. יעצט לאמיר זעהן, יא ס'איז געווען זייער קלאר, דוד המלך בויט נישט די בית המקדש. ווער בויט די בית המקדש? שלמה המלך. וויאזוי ענדיגט יעדער רעדנער א דרשה? דער אייבערשטער זאל העלפן, זאל מיר אלע זוכה זיין צו די בנין בית המקדש, די גאולה שלימה, במהרה בימינו אמן. יא, אזוי ענדיגט א רעדנער א דרשה. בימי דוד, וויאזוי האט מען געענדיגט א דרשה? וויאזוי האט א יעדער רעדנער געענדיגט די דרשה? אייבערשטער העלפן דוד המלך זאל שטארבן, קענען בויען די בית המקדש, במהרה בימינו מלכינו בראשינו אמן. אזוי האט זיך עס געדארפט ענדיגן. ס'איז געווען קלאר ביי יעדן איינעם די נבואה, ווילאנג דוד המלך לעבט, נישט דא, נישטא קיין בית המקדש. אויב דארף איך א בית המקדש, דאס איז געווען די סימן פון א סיום פון א דרשה, דער אייבערשטער זאל העלפן, דוד המלך זאל שטארבן, אונז זאל מיר אלע זוכה זיין צום בנין בית המקדש, שלמה המלך וועט אהער קומען, א גוטע נאכט. ס'איז א מדרש, די מדרש זאגט עס. כל מי שהיה מבקש לקלל את דוד, די מדרש זאגט נישט די לשון אוודאי, ער זאגט אבער א אנדערע לשון, ווער ס'האט געוואלט שעלטן דוד המלך, וואס האט מען געשאלטן דוד המלך? plain זאגן פאר מלך גיי גיי אין דער ערד אריין, ביסט דאך אין חייב מיתה. ביסט דאך חייב מיתה. נישט קיין שעלטן סתם אזוי, איך געווען א מלך. נו, געב א עצה, וויאזוי שעלט מען א מלך און זאלסט נאך האבן א הייליגע הענטל אויך, ווייסט די מענטשן וואס זענען מוחה און זיי מיינען נאר רשעות, אדער טוען די אלע אנדערע רשעות'לעך אונטערגעטוען מיט א קליידל פון א מצוה. וויאזוי האט מען געקענט מקלל זיין דוד המלך און ווייטער הייסן א שיינער איד? האט מען געזאגט, זאגט דער מדרש, האט מען געזאגט פאר דוד המלך, דער אייבערשטער העלפן ס'זאל געבויט ווערן די בית המקדש. מען האט אים געטראפן וואקן דוד המלך אויפן גאס, האט זיך איינגעבויגן קעניג, אייבערשטער העלפן בית המקדש זאל געבויט ווערן בקרוב. אויף א שיינע לשון, גיי אין דער ערד אריין, ווער נסתלק, אויף א שיינע לשון, דוד המלך האט געוויינט צום אייבערשטן, דוד המלך וויינט. הוי אומר לו טוב שיבנה הבית, א לשון פון מדרש, תדע לך, ווייל דאס האט דוד המלך געזאגט, שמחתי באומר לי בית השם נלך. דאס הייסט, האט ער געזאגט, מענטשן ווילן מיר זאגן, מבקשים לי דוד לומר, שאין אתה בונה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שעה אחת מחייך אין אני מחסיר, האב נישט מורא, ס'וועט דיר קיין רגע פון דיין לעבן נישט פעלן, אפילו אלע מענטשן זאלן דיר שעלטן אז מ'זאל שוין בויען די בית המקדש. דו העסט אויסלעבן דיין גאנצע לעבן וואס דיר איז באשערט, די גאנצע זיבעציג יאר. שנאמר שטייט אין פסוק, כי ימנו ימיך שכבת עם אבותיך וקמות את זרעך אחריך אשר יצא מאיך וכנות את ממלכתו. טראכטס אריין דערין. כ'בעט ענק אידן יעדער געבן א ניט א טראפעלע מחשבה. דוד המלך, א קינד וואס איז אדורכגעגאנגען, א איד וואס איז אדורכגעגאנגען אזויפיל אזויפיל אין זיין לעבן, ער האט זיך שוין דערווארבן, ער איז שוין אנגעקומען, ער איז שוין געווארן מלך ישראל, ער איז שוין אלעס געווארן. גייט אויפן גאס, דוד המלך וויינט זיך אויס ער גייט אויפן גאס. א איד קומט אים זאגן אויף א מורא'דיגע איידעלע איד, ר'האט געמוח, גאר קענסט גארנישט טון, טייערע קעניג, אה, דארף שוין סמידזשע געבויט ווערן, געט נאך א שמייכל צו זיי אויך, א פרייליכע יאר, א פרייליכע יום טוב, סמידזשע זאל געבויט ווערן. דאס האט זיך אים געדארפט צוזאמלייגן, ס'האט אים געדארפט, ער האט געדארפט אהיימקומען יעדן טאג פון גאס, אראפווארפן דעם גאנצן קרוין, און זאגן, לאזטס מיך אלע אפ, מיין טויבן אויער איז אין א גוטע נאכט, איך וואס האב איך פון די גאנצע געשעפט, וואס קען איך ווייטער טון? דוד המלך איז געגאנגען און געזאגט, ניין! איך וועל דאס איבערקומען! איך וועל זיין שטערקער פון די אלע זאכן וואס קען זיין! דוד המלך האט געזאגט, רבונו עולמים, כל צרה שהיא נכנס לה, יעדע צרה, יעדן טאג איך בין ארויס אויפן גאס, כ'האב געזען ווי א איד קומט מיר זאגן, טייערע דוד המלך, א קוועטש אין די האנט, דער אייבערשטער זאל העלפן די בית המקדש זאל געבויט ווערן, האט מיך עס ברייטער געמאכט אין לעבן, ס'האט מיך נישט אוועקגעפארקט, ס'האט מיך גרעסער געמאכט, ס'האט מיך שטערקער געמאכט. דאס איז א מורא'דיגע לימוד פאר יעדן איינציגסטן איד, דו גייסט דורך א שוועריקייט, האסט פארלוירן דיין פרנסה, פארק נישט אריין אונטערן דאכענע, דאס איז יעצט נישט די ארבעט, לאמיך זען ווי קענסטו פון דעם שטערקער ווערן, ווי קען איך מאכן א החרבה, ווי קען איך ברייטער ווערן, דוד המלך כל צרה שנתת לי רחבת לי, ווי קען איך ברייטער ווערן פון די זאך? דאס האט דוד המלך האט דאס געהאט פאר דעם איז ער צוגעקומען צו מלכות, אונז זעהן מיר זאג מיר דוד שם אורי, זאג מיר אונז די הייליגע פסוקים פון דוד שם אורי, מען דארף אביסל מעמיק זיין אין טייטש, דוד המלך זאגט דארטן כי אבי ואמי עזבוני וה' יאספני, דוד המלך זאגט אפילו איך זאל זיין א קיילעכיגע יתום, מיין טאטע, מיין מאמע לאזן מיך איבער, באשעפער, ס'איז נישט plain איך גיי settle ן, ס'איז נישט איך גיי אנקומען צו אור חדש, איך גיי מקבל זיין די גזר דין באהבה, איך גיי זען וואס איך קען טון. פונקט פארקערט, ווען ס'גייט קומען די צרה אז אבי ואמי עזבוני, גיי איך צוקומען צום עכטן פלאץ והשם יאספני, באשעפער דו גייסט מיך ארומנעמען, דו גייסט ווערן מיין טאטע, און דו ביסט סאך סאך שטערקער ווי א פליישיגע טאטע מיט א מאמע. דאס איז געווען די קוק ווינקל פון דוד המלך אייביג אין זיין לעבן. די וואך הייבן אן די סדרה כי תצא למלחמה על אויביך, נתון השם אלקיך בידיך ושבית שביו. חיים הקדוש זאגט און אלע ספרים הקדושים זאגן, אויביך עס גייט ארויף א מלחמת היצר. ס'איז נאר מלחמת היצר, אונז האבן גערעדט פאריגע וואך אביסל פון דעם מער. די נקודה שבו. דער יצר הרע קומט צו א מענטש, די וועג וויאזוי ער כאפט דעם מענטש איז, ווי מען זאגט נאך פון צדיקים רב לעכעוויטשער זאגט מען נאך, אז די יצר הרע, די עבירה וואס די איד האט געטון, ער האט מיט דעם תשובה טון. די depression, די מרה שחורה, די צאמגעלייגטקייט וואס א מענטש לייגט זיך צאם נאך אן עבירה, אה, פון מיר וועט שוין גארנישט זיין. ער לייגט צאם זיינע כלים, זיינע toolbox און ער גייט ארויס, זאגט איך קען מער נישט. דארטן האט די יצר הרע געווינען. זאגט ער אז די הייליגע ערוגת הבושם זאגט א מענטש דארף זיך לערנען פונעם שטן, כי תצא למלחמה על אויביך נתון השם אלקיך בידיך זאלסט דיך לערנען פונעם יצר, וואס זאלסט דיך לערנען מיט אים? ושבית שביו, עס איז דער מעובד תחכמני, פונקט ווי די יצר הרע גייט step by step, ס'וועט נישט צוגיין צו א מענטש זאגן זיי עובד עבודה זרה, זיי עובר אויף די ערגסטע עבירה, ער וועט עס נישט זאגן, וואס דען, ער וועט אים כאפן, א גראדזשעלע, נאך א גראדזשעלע, א ראיה אסורה'לע. גיי נישט מעשר, דאווען נישט מיט מנין, א קליינע מעשה דאס איז מורא'דיג וויכטיג, צוביסלעך צוביסלעך גראדזשעט ער אריין, זאגט ער דער יצר הרע געבט נישט אויף, ער געבט נישט אויף, איינמאל נישט געלונגען, ער איז ווייטער דא, נאכאמאל נישט געלונגען, ווייטער דא, מאויבי תחכמני, אונז האמיר די זעלבע וועג וואס מ'דארף גיין מיט די יצר הרע, איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, דאס איז די עבודה, דאס איז די ארבעט וואס איז דא, נישט אויפגעבן.